Sedalun banjir menggenangi 5 kecamatan di Kabupaten Biren. Banjir dipicu hujan deras yang mengguyur kawasan tersebut. Kelima kecamatan yang tergenang adalah Kecamatan Perdada, Jempa, Jenip, Plimbang, dan Kecamatan Kota Juang. Kondisi terparah terjadi di Kecamatan Perdada, di mana tak hanya merendam badan jalan umum, banjir juga menggenangi sekolah dan perumahan penduduk. Bahkan, abutmen jembatan rusak tergerus banjir. Akibat peristiwa alam ini, sejumlah warga terpaksa diungsikan. Dari Biren, Yusmandin Idris, Serambi On TV.